Ivila laNkulunkulu encwadini yaLuke chapter number 10 verse number 2 sithola Jesu ukhuluma nabafundi bakhe uthi kuvuna kukhulu kodwa tisebenti tincane. Thandazani kumnikati wekuvuna ukuthi athumelele tinye tisebenti tekuvuna. Lolo khulumako ngumnikati wensimu, umnikati wekuvuna, ngumnikati wetintfo tonke, wati konke, ubona konke. Uthi lo msebenti uyabadzinga labanye batokubambisa, batokwelekelela. Awusingawe lo msebenti, akusho ukuthi sewungentiwa nguwe kuphela, labanye bayadzingeka. Ngitsindwa-ke nginamagama lathi kwakho thandaza kumnikati wekuvuna, kumnikati wensimu. Nguye lotawuthumela tisebenti, awutidvonseli bangani bakho. Awuyi ngekubuka kwakho, awufucwa sisu la. Eyi mhlobo wami, nginembuto nje, ukuthi njengoba sewenta mathanza, njengoba sewulwa nalabanye, sewuwebha labanye, uze uyasho bayakubangisa, uyakhuluma, eyi uyathi bangimuka abantu bami. Lalela mntwana sekhaya, lo msebenti lokuvuna lensimu inemnikati. Kwakho yenta lolothunywe kona, ungalwi nalabanye. Awubati noma bathunyiwe noma kunjani, yenta lothunywe. Umuntu lothunyiwe wenta umsebenti ngekwesaba nangekuthuthumela. Uyangimangalisa nje wena, sewenta sinoma kanjani, uyadlakatisa nje, awunandzaba indlela lowenta ngayo. Uthunyiwe, yenta ngendlela lothunywe ngayo. Buda kumnikati wensimu, umnikati wekuvuna. Sawubona mhlobo wami, sawubona mntwana sekhaya. Nanamhla ekuseni kwaphinze kwaba yinhlokoto kimi kukubingelela kulolu gama lelihle leliphakeme nalelinemandla, igama lenkosi yethu Jesu Kristu. Nasi singwasethu sekuphila babe wethu uNkulunkulu lasidekele sona nanamhla encwadzini yaNumeri chapter number 22 verse 31. Simakathe wase uvula imehlo aBhalamu, wayibona lengelozi yasimakathe ime endleleni yelule inkemba yayo. Ngako watithoba wawa phansi ngebuso. Then the Lord opened Balaam's eyes, and he saw the angel of the Lord standing in the road with his sword drawn. So he bowed low and fell face down. Ungenti tintfo ngenjwayelo. Nkulunkulu mntwana sekhaya angasebentisa noma ngabe yini. Caphela, ungalwi netintfo letitokusita, ungalwi nebantfu ingosi lebathumele kukusita. Ngiyakubona nje sowufe kukhasta, kubhayinda, kushandaliya. Ungakushandaliyi konke, ungakukhasti konke, bude enkosini. Kungenteka lesandla losishayako, loku lolwa nako kudele kutowusita wena. Hey, Balaam ati kahle ukuthi inkosi iyamsebentisa, but akasaboni manje imbongolo naseyibona ingelosi. Nangalwa nesandla lesimsitako, nangalwa nanaku lokutomelekelela, lokutowenta yena ukuthi angafi, ulwa nako. Ave kubuhlungu mntwana sekhaya, kulwa nemuntfu inkosi lemthumele kutokusita. Ngize ngicabange umntfwana esikolo alwa nathishela, kanti thishela udele kutomvula emehlo, thishela udele kutomsita, alwe umkhandza songa afunga. Kwakunjalo-ke nakuBhalamu, wayishaya imbongolo, ushaya sandla lesitomsita. Uyathi uNkulunkulu unelicebo lelihle ngawe, unetindlela letiphakeme ngawe mntwana sekhaya. Kulesinye isikhathi ungathi wena lololwa naye udele kutokuhlukubetha, udele kutokudonsisa, no, uthunyelwe elizulu. Ngaze ngakhumbula Josefa. Nawufunza livi laNkulunkulu encwadzini yetihlabelelo Psalms eMahubo 105, nawusuka lapha kuvesi 17 lithi, wathuma indvodzana yahamba kucala kunabo. Josefa lo wathengiswa wabasicila. Tinyawo takhe batibopha ngetinketane, naye elicobo lwakhe
waboshwa ngetinsimbi. Verse 19, kwaze kwaba sikhathi lokwagcwaliseka ngawo livi lakhe, lokwagcwaliseka ngawo emaphupho akhe, nelivi lasimakathe lamvivinya lathola ukuthi uqinisile. Eyi mntwana sekhaya, ngithi angisho ukuthi akuliwa nawe, futhi uNkulunkulu akalwi nawe. Ukwenta uhambe phambili kuze utowuhlala kahle kulesihlalo, kufanele mntwana sekhaya kube khona lokumpuntshutwako, kukhishwa naku lokungcolile, kukhishwa naku lokuyinhlama, kukhishwa naku lokungadzingeki. Nange matshe lesitawuthi siyadla abasibube kuphatima matinyo. Nkulunkulu mntwana sekhaya, kukhona la kwentako kuwe kulo msebenzi wakhe, ufuna utowuhlala kahle, uphathe bantfu kahle. Akuliwa nawe, awubulawa. Cela uNkulunkulu avule emehlo. Eyi, ngijatshuliswa ukuthi Bhalamu wanele kuvuleka emehlo, wasuyabona, watitfoba, wangabi nenkani, wangabi nenhlitiyo lethi vele beyingakhulumi ngani mbongolo. Lalela mntwana sekhaya, lo lokushayakho kungenteka kuthunyelwe elizulu. Josefa zangalwe nabomnakabo, azange abe nenhlitiyo nemagcubu. Ngiyakuva nje wena uze uyasho ukuthi family kunjani njanyana, wena unandzaba nefamily. Lalela, bathunyelwe nguNkulunkulu ukuthi uvule indlela. Awuyi kuleso sihlalo nawehlule kuhamba leyo ndlela, awuyi mntwana sekhaya kule tintfo takho nawehlulwe kuhamba ngale ndlela inkosi lekuthumele yona. Uthi-ke lo mbhali-ke, lelivi laNkulunkulu lamvivinya laze lamthola ukuthi uqinisile. Lalela mntwana sekhaya, the word of the Lord tested and refined him. Livi litele kutowukupuluta, kutowukhipha, kutowususa naku lokungadzingeki. Vumela uNkulunkulu ente mathanza, vumela uNkulunkulu asebente impilo yakho. Ngalesinye isikhathi isentshetwe kabuhlungu, kube netintfo letikhishwa kabuhlungu, inkosi ilungisa indlela yakho. Babe wethu longcwele, babe wethu lophilako, babe wethu lwethembekile, kunendzawo la usibheke khona, kunemaphupho la ufuna kuyosibeka khona, but kufanele silalele wena, sive wena, sihambe ngekwelivi lakho. Sisite babe, silekelele, singalwi nawe, singalwi nawo wonke umuntu, sifune intsandvo yakho. Thumo lonke baba libuyele kuwe egameni likaJesu Kristu. Amen.